A baraka baake FO Jadama walla Fatou Jadama, Kamara Bah official team, ka bo la boss to, Bakary Kamara, meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Kamara Bah. A niŋ a noomalankoo meŋ mu Kimbayi ti, aniŋ ite faŋo Fatou Jadama, ka taa Adama Sane, i ka a fo a ye Ado. M be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Niŋ wo bota jee, m be n na yaayi kompinoolu la yaayi kompinoo kontoŋ na, meŋ keta Janke Konte ti. A niŋ a la bee, a la yaayi doolu be jaŋ, meŋ ka munta ko Ami Siise, m ba Ami, i ka a fo a ye Ami Siise. Meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Sayo niŋ Bambaŋo to, a niŋ a la lieutenant meŋ keta Kadi Marondi. M be Yafil Jawara fanaŋ kontoŋ na, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Borehole Wood la yaayi kompinoolu bee la ɲaatonkoo ti. M be Aissatou Cissé kontoŋ na, meŋ mu Murtani Ward la saadoo kansuloo ti. A fanaŋ be siiriŋ jaŋ ne. M be n na chairmanoo fanaŋ kontoŋ na, meŋ mu Ba Dudu ti, a niŋ a la chairmanoo bee. M be Ŋansumane kontoŋ na, a niŋ a la youthsoolu bee. M be Bunduŋ alkaaloo niŋ almaamoo, aniŋ saatoo bee, Dindiŋ Keebaa, m be moo bee kontoŋ na i too niŋ kontoŋo la ɲiŋ salluŋ baa la, m be duwaa la bee ko Ala ye n na suŋo niŋ n na saloo muta jee. A ye ke n ɲe baraaji dafaariŋo ti. A ye sukuna baa niŋ jaata kendeyaa niŋ harijee suŋo niŋ tankoo la niŋ suturoo niŋ mantaa beŋo la. M be meŋ ɲinoo fanaŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ka a fo ko UDP, i la full-fledged mansakunda, fo Ala si n na duwaalu jaabi, a ye mantaa bendi, a ye wo soto n niŋ. M be moolu bee kontoŋ na wo kontondiroo la, kontondiroo koolaa, m be a fo la ali ye ko ali niŋ ali baadimmaa lem, Honorable Bakary Njie, Bundung Kundaa la dipitewo, meŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, ate lem Bundung la dipite foloo ti. Niŋ n ko Bundung la dipite foloo, wo lem muŋ ti, wo lem ɲiŋ ti ko Bundung na maŋ a fansuŋ constituency soto. A datita ɲiŋ sanji 4 tambilaa le, Bundung ye a fansuŋ constituency soto nuŋ to, i ka a fo a ye ne ko Serekunda Central. Biriŋ i ko Serekunda Central, waatoo niŋ Serekunda le denta. Anduŋ janniŋ wo fanaŋ, i ka a fo a ye ne ko Serekunda East. Wo ye a tara niŋ Tallinding niŋ Latrikunda ɲolu bee le denta. Bari i naata i bondi ɲoo koto, komi populationoo ka siyaa ɲaameŋ, fo ɲiŋ karte fayi tambilaa naata fansuŋ karte fayi sansaŋo soto, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Bundung Kunda constituency. Ala ye a ke, nte le keta a la dipite foloo ti, alhamdulillahi, m be Ala tentu la wo la, e Ala jayi la, kaatu dipiteyaa walla ɲaatonkayaa maŋ diyaa, bari i ka tara moolu le ye. Woto moolu mennu ye i tomboŋ ka i ke dipitewo ti, fo ka i tentu ka i jayi, i ye lannoo meŋ yitandi, i ye lannoo meŋ soto i la, ite fanaŋ ye loo wo lannoo le, i kana ke moo ti meŋ ye a loŋ ko Ala be ali mandi la ɲoo la. Niŋ i keta i ye foroo ti ɲaameŋ, ite fanaŋ ɲanta ke la i ye foroo ti wo le ɲaama. I loota i ye ne, i ye jikoo soto i la, ite fanaŋ ɲanta wo jikoo maafaa la le. I ye a kata, itolu lafita meŋ na, i ye baara wo la, bayiri i ka itolu le represent. Wo le ye a saabu, nte be looriŋ Bundunkoolu le ye jaŋ, m be looriŋ i lafita meŋ na, m be looriŋ wo dammaalu la. Anduŋ i maŋ meŋ fo, m maŋ wo fo, i lafita feŋ wo feŋ na, n lafita wo le la. I ko ŋa feŋ wo feŋ fo i ye dipite buŋolu la, m be wo le fo la i ye. I la suula kuwolu meŋ ti, wo le mu n na suula kuwolu ti, m be loo la wo le la. Woto m be a fo la i ye ko a baraka baake. A baraka baake, Honorable Njie. Honorable Njie, Kamara Bah Officiel naata Saliboo le yaa bii. Ok. M be a fo la ali ye bisimilahi, Kamara Bah. Domoroo be jaŋ ne, a te baŋ na. Suboo ŋa saajiyo le fo ali ye. Saaji kuranto. Saaji baa kataŋ, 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 ko meŋ ye a loŋ ko, i ka a fo meŋ ye balbaloo. Wo mu puru alitolu dammaa le ye, puru ali ye a ɲimi, a diyaata ali ye ɲaameŋ, niŋ ali bita, ŋa kodi boodoo fanaŋ dii ali la, ali niŋ a ye taa. Honorable Njie, kodi boto wo bota miŋ? Kodi boto. Kodi Barrow niŋ a la moolu maŋ wo dii i la? Hani, Barrow niŋ a la moolu maŋ wo dii n na. Bari Barrow ye a loŋ ne ko, kodoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke nte taa ti, walla kodoo meŋ ye a loŋ a maŋ seneyaa, nte buka duŋ wo kono. Kaatu dipitewo, ɲiŋ moolu ye i ke ɲaato, i be duŋ na feŋ wo feŋ kono, a ɲanta seneyaa la le. Woto kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ a seneyaata, nte buka duŋ wo kono. Kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko a seneyaata, n ka duŋ wo le kono, anduŋ kuu wo kuu, kilisi kalasi be jee, nte daa te wo to, bayiri moolu le ye n tomboŋ, i ye n ke ɲaatonkoo ti. Woto n ɲanta n hakiloo tu la baake le, kuu wo kuu m be duŋ na jee, walla kuu wo kuu m be a ke la. A baraka. Honorable Njie, ko ŋa a loŋ ɲaameŋ, m bota sunkaroo le kono. Anduŋ, a fele bii m be sunkari saloo kono. Ite ye i la sunkaroo ke ɲaadii le, aniŋ i baluuta sunkaroo kono ɲaadii? Sunkaroo, ate mu neema karoo le ti. Ala faŋo le ye a jindi a la mantoolu kaŋ, a ye a dii i la puru i ye karoo ɲiŋ bee muta, i ye a suŋ. N fanaŋ ŋa suŋ ne, ŋa sunkaroo ɲiŋ, ŋa a ke le ko misilimoolu bee ye a ke ɲaamiŋ, wo lem ka kerekere ka duŋ a kono, ka ŋaniya ka duŋ a kono. Ala ye a ke m maŋ saasaa, n fanaŋ ŋa a suŋ ne fo sunkaroo banta, ŋa a bee ke Ala batoolu ti, aniŋ dookuwo bundunkoolu ye m bula meŋ na, ŋa taa dipitee buŋo to, m be dookuwo meŋ na jee. Niŋ m bota jee, ŋa naa n na suwo kono, ŋa sadaalu bo, ŋa Alkuraana karaŋolu lamoyi, ŋa jakaboolu ke, ŋa a bee ke Ala batoolu ti, alhamdulillahi, fo sunkaroo banta, m be a fo la Ala ye ko a baraka. A baraka baake, Honorable. Honorable, kabiriŋ n dunta naŋ, ŋa a je i la yaayi kompinoolu be siiriŋ, i la youth leadersoolu be siiriŋ, ŋa Kewo je i nooma, ŋa Sumana Saɲaŋ je i nooma, youth coordinator, ŋa n na boss faŋo je i nooma, meŋ keta Mr Kamara ti, Kamara Bah, Aissatou Ceesay be jaŋ, councilor, m baa Ami yaayi kompinoo be jaŋ, m baa Yafili be jaŋ, the other name, the other one. Kadi Maroŋ fanaŋ be jaŋ. Honorable, kabiriŋ ŋa a je ɲolu bee ye i soraŋ, ye yeloo duŋ, yeloo be safuriŋ. Kabiriŋ ɲolu futata i teema, ite ye muŋ kontaana kuu le soto? Ɲinelu mu nte la lieutenantolu ti. Niŋ i ye a moyi Honorable Bakary Njie, ɲinelu be a kooma, ɲinelu be a mutariŋ a fee. Ɲinelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko waati wo waati, Bakary Njie be kuu wo kuu to, i be a fee jee. Bakary Njie a maŋ kiidoo, Bakary Njie, waati wo waati, niŋ i ye a moyi doroŋ, a be bambandiŋ, a bi taa, a buka kooma fele, ɲinelu ye a saabu. Biriŋ youthsoolu la karoo la, Ba Kemo ɲolu, komi i ye a fo ɲaameŋ, ka taa Ansumana ɲolu, aniŋ a la youthsoolu bee, Yafili Jawara niŋ a la yaayi kompinoolu bee, councilor Aissatou Ceesay, nte wulita waati wo waati, n ka tara n nooma le, niŋ n wulita waati wo waati, n ka i je le n nooma le, woto wo ye a tinna n buka dewu. Wo le ye a saabu, i be kuu wo kuu to, nte be wo le to. I lafita meŋ na, n lafita wo le la. Woto fo ka wolu tentu doroŋ ka i jayi. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ n wulita n ka i je le. Woto nte fanaŋ, wo le ye a saabu nte kuu wo kuu ke noo la, meŋ ye a loŋ ko itolu maŋ lafi a la, walla itolu duɲoo te jee. A baraka, Honorable. Honorable Njie, ko i ye a loŋ ɲaameŋ, Bundung politikoo lem. Kamara Bah Officiel, i ye a loŋ ko a wuluuta Bundung jaŋ ne. Bituŋ, Kamara Bah Officiel fanaŋ naata Bundunkoolu la ɲantoo dii la, meŋ ye a loŋ ko i ye programoo kerekerendi ka a fo Bundung na politikoo. N taata i la kansuloo fuloolu yaa le, n taata i la yaayi kompinoo la yaayi kompinoo yaa. Bii m fele Honorable Njie yaa, n naata Salibo la jee. Honorable Njie, first day kabiriŋ Bundunkoolu ye karitewo fayi i ye, i resume-ta office. N na ɲininkaaroo be ke la muŋ, kabiriŋ karitewo ɲiŋ fayita i ye, i ko Honorable Njie le winta. I ye muŋ kontaana kuu le soto, aniŋ muŋ miiraliyaa le naata i kono, kabiriŋ i ye karitewo fayi fo ite gaɲeeta? Fo Ala tentu. Ka Ala tentu, ka Annabi jayi. Bayiri, Bundunkoolu, Nte maŋ joo soto noo. Itolu le ye n tomboŋ. Wo ne keta? Ok. Jamba le? Ok. Ali taa Jamba yaa. Ŋa naa, i ye a moyi. Siija. Yoo, a baraka baake, sorry, can you repeat that? N na question o mu meŋ ti, n ko, kabiriŋ Bundunkoolu ye i tomboŋ, kaatu ŋa a loŋ ko ite le mu Bundung na député foloo ti, kabiriŋ Bundung ye fansuŋ constitution fonkoo soto. Saayiŋ, kabiriŋ Bundung ye kartoo fayi i ye, i naata i ye i tomboŋ, i ko, i ye resultsolu fo, i naata a fo ko Bundung jaŋ Honorable Bakary Njie le gaɲeeta. I ye muŋ ne feel wo to, aniŋ i ye muŋ kontaana kuu le soto wo to? Wo kaŋ a keta n ye kontaana kuu baa le ti, meŋ ye a loŋ ko m maŋ a dandulaa loŋ. Be pare a keta n ye kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta ko i ye n sasi le. Nte ŋa a je le ko Bundunkoolu ye n sasi le puru i lafita meŋ na ŋa wo ke. Bari nte ka meŋ fo moolu ye wo le mu ɲiŋ ti ko dipitewolu meeta jaŋ ne Gambia jaŋ. Yoo, bari nte fee, dipitewolu la dookuwo meŋ ti, meŋ mu representation ti, nte la jeeroo to, dipitewolu mennu tambita jaŋ, nte fee i buka moolu represent fo a ɲanta ɲaameŋ. Bari niŋ i ko representation o, i ɲanta a kata la le ka a je ko moolu la kumoo meŋ ti, i ye wo fo, i lafita feŋ wo feŋ na, i ye tara looriŋ wo la. I maŋ a ke jee puru ite faŋo kuŋo, i ye a ke jee puru itolu le tooyaa la, walla ite ɲanta feŋ wo feŋ ke la, i ɲanta diyaamu la itolu le newo la, i ɲanta a ke la itolu le tooyaa la. Anduŋ ite wo ke noo la i maŋ kata ka wolu consult. Wo le ye a saabu niŋ i ye a korosi baake, nte buka kuu wo kuu ke m maŋ consultation o. N ka consultation o le ke foloo, ka a je ko n na moolu lafita meŋ na, ŋa loo wo la, ŋa tara looriŋ wo la. Wo le representation o. Woto, biriŋ ɲiŋ wo keta, ali ye a loŋ, a keta n ye kontaana kuu baa le ti, n kontaanita baake le, n na family kontaanita, Bundunkoolu kontaanita, woto fo ka i tentu doroŋ ka i jayi, wo le be n niiteema. Aniŋ ka loo i ye ko i loota n ye ɲaameŋ, karte fayi waatoo. A baraka baake, Honorable. Honorable Njie, karte fayoo koolaa moolu ye victory celebration olu ke jaŋ. Wo bee koolaa n naata a je i ye i wuraŋ i niŋ fondinkewolu. Ali ka mbaliitoolu koo, ali ka dinkoolu siki, ali be taa dinkoolu kono, ali be duŋ na dinkoolu kono, i niŋ i la fondinkewolu, ali be noolu bondi la dulaalu to, ali be duŋ na suwolu kono, suwolu mennu ye a loŋ ko, i ye mantooroolu soto, ali be deemaaroolu dii la. Honorable, muŋ ne ye ite bula wo la? Fo ŋa a fo i ye ɲaameŋ, representation o. Ŋa a je ko dipitewolu, i buka loo moolu ye mennu ye karteo fayi i ye. Anduŋ, nte maŋ lafi ka ke wo dipite siifaa ti. N lafita ka ke dipite le ti meŋ ye a loŋ ko a be loo la a la moolu ye. Biriŋ karteo fayita n ye, wo waatoo kono, ŋa a je ko Bunduŋ be noo to, noo siifaa to, niŋ m maŋ wuli a te beŋ na. Doo, ŋa a loŋ ko wolu doolu, a si ke noo n na dookuwo ti, a si ke noo a te ke la n na dookuwo ti. Bari kansuloolu be jee le. Anduŋ kansuloolu le marata wo kuu siifaalu la, ka moolu la mbaliitoolu taa, ko i si ka naamoo jooyaa le. Fo waatoo kansuloolu maŋ soto ba? Bari waatoo kansuloolu be keeriŋ ne, bari ŋa a je ko kansuloolu maŋ tara i la dookuwo la. Wo le ye a saabu ŋa wura. Biriŋ karteo fayita doroŋ, foloo, foloo, foloo ŋa meŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, n ko, nte pareeta dookuwo la, bari n te dookuwo ke noo la fo n niŋ fondinkewolu ye n buloo duŋ ɲoo bulu. N niŋ Bunduŋ fondinkewolu naata kacaa ŋa ɲoo kaŋo ɲaa puru ŋa fondinke kafoo loo, i ka a fo meŋ ko Bundung Youth Development Association. Meŋ ye a loŋ ko Jalaman Konte, wo le mu a ɲaatonkoo ti. N ko i ye ko, n be association o le loo la, meŋ ye a loŋ ko association o ɲiŋ niŋ wo le be dookuwo ke la ka a je ko ka Bunduŋ dookuu, ka Bunduŋ seneyandi, ka Bunduŋ represent ko ɲanta represent la wo ɲaa. Kamara baaɲolu bee be wo le kono. Ŋa Bundung Youth Development Association o londi. Wo Bundung Youth Development Association o fanaŋ kono n naata kafundiŋ doo loo jee, i ka a fo meŋ ko Disaster Committee. Disaster Committee, Kamara Baa, ate faŋo le ye wo Disaster Committee ɲaatonkayaa. Aniŋ waatoo hakiloo be a kaŋ, n na campaign manager meŋ be nuŋ jaŋ, i ka a fo a ye Ibrahima Gassama. Biriŋ winoo keta foloo ti, n bi taa kaŋ Baa Foodee yaa, Ala maa neema niŋ kafara ke la a ye. N ko a ye ko, Ibrahima Gassama, a ko n ye naamu. N ko a ye ko nte lafita dookuwo le ke la. Nte maŋ lafi ka ke dipiteo ti de, meŋ ye a loŋ ko a bi taa, niŋ a bota dipitee buŋo to, a ye taa sii a la buŋo kono. N ko a ye n lafita meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ka dookuwo dati. N ko a ye ko bari n lafita ka siloolu meŋ tiɲaata, ka i dadaa, ka i rehabilitate. N si meŋ saariŋ noo, ŋa i saariŋ, aniŋ ka Bundung seneyandi. N ko a ye ko bari bere foloo, n lafita a jurumi la Baa Foodee la daa to jaŋ ne. Anduŋ ŋa wo le ke. N naata wura, Ala ye a ke, ŋa dookuwo kumaase, ŋa beroolu jurumi Baa Foodee la koridaa bundaa to, ŋa Bundung seneyandoo kumaase, ka taa every weekend o, niŋ n taata dipitee buŋo to, biriŋ Teneŋo fo Arijumoo, Sibitoo niŋ Dimaasoo, nte ka wo ke setesetaloolu ti niŋ fondinkewolu. N dunta Bundung kono, ka Bundung bee seneyandi, weekend o bee, Sibitoo niŋ Dimaasoo, ka duŋ koridaalu kono, ka i la mbalitoolu sika. A ye a tara moolu la mbalitoolu be i la koridaalu kono le, i jurumita jee le fo i ye i dewundi jee, fo a taata fo doolu ka taa ka mbalitoolu fayi mbeedoo kaŋ. Noo taata, a keta Bundung kono, fo a taata wo futa stageolu ti, moolu maŋ i la mbalitoolu kalaŋ noo i la suwolu kono, fo i ka taa i ka a fayi siloolu kaŋ, i ka a fayi jiiɲaalu kaŋ. Wo jiiɲaalu fanaŋ sukita, flood siyaata. A ye a tinna, ŋa bridge foloo meŋ loo, meŋ ye a loŋ ko a be kooma jaŋ, i ka a fo daameŋ to Honorable Bakary Njie Bridge. Wo dulaa, Ala ye a ke, moo ka faa nuŋ jee 200 janniŋ ntolu la kartee fayoo. Biriŋ n na karteo fayita doroŋ, n ko i ye ko niŋ a bota Ala bala, niŋ a ye a tara birijoo le be a tinna moo te faa la jaŋ, woto inshallah moo te faa la jaŋ kotenke. Ŋa wura, ŋa wo birijoo fanaŋ dookuu, ŋa Bundung bee fita, ŋa a bee seneyandi, n taata a bee fayi. Honorable Njie, n be i kuntu la domandiŋ niŋ i naata birijoo la karoo la. Ŋa a loŋ ko i niŋ i la fondinkoolu le kumaaseta ka birijoo ɲiŋ dookuu, moolu be jee mennu ye a loŋ ko i naata kafu i ma jee. Bari bii n ka naa a moyi ko wolu le ye birijoo ɲiŋ loo. Saayiŋ lamoyilaalu niŋ jiibeelilaalu, i lafita a loŋ na le birijoo ɲiŋ a loota ɲaadii le, aniŋ jumaalu le ye birijoo ɲiŋ loo, because ntoolu siyaata jee baake. A baraka baake, i la wo ɲininkaaroo kummaayaata baake, anduŋ a be ke la n ɲe kontaani kuu baa ti puru ka jee seneyandi. Birijoo ɲiŋ, puru ka a loo, komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, biriŋ n be kampeeɲoo la, jee maafankoolu le woosi daa dii n na, i ko n ɲe ko, ntolu la jaŋ koleyaa kuu baa le be n bulu jaŋ. Niŋ samaa baa keta, ntolu la jaŋ puru ka tambi jaŋ ne a ka koleyaa le. A ye a tinna sanji 2 sotota, saŋ wo saŋ moo ka faa jaŋ niŋ samaa baa keta, August kono, wo samaa baalu mennu ka ke. N ko i ye ko, woto niŋ Ala ye a ke, jaŋ n be a kata la ŋa kuu ke jaŋ meŋ ye a tinna moo te faa la jee koteŋ. So, biriŋ karteo fayita n ɲe, Ala ye a ke n winta, nte ŋa wura le, n ko n na moolu ye ko n lafita ŋa birijoo ke jaŋ. A ye a tara nte la salary foloo faŋo n maŋ a muta. Kampeeɲoo, n na kodoo bee banta n bulu, ŋa a bee dundi kampeeɲoo kono. I ko n ɲe ko saayiŋ ite be ɲiŋ birijoo loo noo la ɲaadii? N ko i ye ko n be katoo ke la le feeroo puru ka a je ko ka ɲiŋ birijoo loo. I ko n ɲe ko kodi le be i bulu? N ko i ye hani. Bari Ala be keeriŋ, aniŋ Ala ye londoo meŋ dii n na. Wo le to ŋa fondinkewolu kumandi, n ko i ye ko ali ŋa feeroo ɲini ŋa ɲiŋ birijoo londi. Disaster la manager, meŋ keta Kamara Baa ti, ŋa a kumandi, aniŋ youth la leader, meŋ keta Jalaman ti. N ko a ye ko ali ŋa taa jee ŋa sightseeing ke foloo. N taata ŋa jee tara a be maneeriŋ, a be garaawuriŋ, a be jawuyaariŋ. N ko i ye ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ te tu noo la jaŋ. Anduŋ n te mansakundaa batu noo la puru ka naa jaŋ dookuu, n na moolu ye tara faa kaŋ jaŋ waati wo waati. N naata muŋ ne ke, n ko i ye ko n be feeroo le ke la. N ko i ye ko foloo foloo, ali ŋa katoo ke n be yiroo bondi la mintoo. Keebaa doo le be jee, ɲiŋ leemu, i ka a fo meŋ ne leemuna yiroo. A yiri jambaa fula, jamaalu le be a la gaadinoo kono. N ko a ye ko i ye m maakoyi, i ye n so fula la jee walla kiliŋ. N lafita birijoolu dedaa la ali ye jaŋ. A ko n ɲe ko hee, wo mu ntolu ye koleyaa kuu baa le ti. Niŋ ali be wo ke noo la, woto ali a taa ali ye a ke. A keta ɲaameŋ. N naata kodoo bondi, ŋa a dii moo la meŋ ye a loŋ ko i ka, kensoo le be a bulu, meŋ ye a loŋ ko a ka yiroo kuntu. N naata wo le joo, wo le taata a ye yiroo ɲiŋ kuntu n ye. N taata ŋa a samba Siŋaate ma, meŋ ye a loŋ ko babari faralaa lem, a be birijoo maafaŋ jee. N ko a ye ko, kodi te ntolu bulu de, bari n lafita i ye ɲiŋ birijoo le taa, n lafita i ye ɲiŋ babaroo le fara n ye. Niŋ i ye a fara n ye, n lafita birijoo loo la jaŋ. Wo fanaŋ ko n ye ko, niŋ ate ali be a ke la birijoo le ti, ali ka gas power soŋo dammaa, nte fanaŋ be a fara la ali ye free la. N naata gas power soŋo dii wo la, wo le ɲaama, a ye yiroo bee fara n ye. N faŋolu naata wura, a naata, a keta kapintaa ti, ŋa ɲoo maakoyi, ŋa ɲiŋ birijoo ɲiŋ loo teŋ ne. Ŋa birijoo ɲiŋ domaŋ domaŋ loo teŋ ne, ŋa a domaŋ domaŋ loo teŋ ne, fo a mina banna, ŋa a je tambin tambinlaalu. I ka naa, i ka kafu n kaŋ, i ka a fo n ye ko ali be, doolu be ataayaa soŋolu dii la, doolu be i buloo kafu la n ma jee, i ko n ye ko ali ɲiŋ lafaa ali faŋ kaŋ. N be jee, i ka a fo kewo doo ye Mustapha Touré, wo fanaŋ naata jee, luŋ doo n be dookuu dulaa jee, a naata futata n ma jee. A ko n ye ko, nte ŋa a moyi, ŋa i too le moyi. N maŋ i loŋ de, bari ŋa i too le moyi, ŋa a moyi i be dookuu baalu la Bunduŋ, n fanaŋ naata puru ka kafu i kaŋ. N ko a ye ko wo mu kuu kende baa le ti. N fanaŋ ye a muta niŋ bulu fuloo la, a fanaŋ naata a ka futa n kaŋ teŋ ne, a ye a daa ke n fee dookuwo ɲiŋ to, a fanaŋ naata a bulu fayi jee, n niŋ a naata continuer fanaŋ ka dookuwo ke Bunduŋ kono jaŋ, aniŋ ka fita, setisetali lafaa, fo n taata, n ka finti noo jaŋ ka taa, n taata Tallinding, n taata Latrikunda, n taata Jeshwang, n taata Serekunda, n taata Abuko, n taata dulaa jamaa to Serekunda saatewo kono jaŋ, puru ka i maakoyi ka kafu i kaŋ, ka a je ko n be meŋ na jaŋ, fondinkoolu be sawaroo meŋ na jaŋ, aniŋ banku dookuwo meŋ na jaŋ, puru ka a je ko ka wo siifaa samba, ka i futandi Tallinding, Latrikunda, Jeshwang ɲolu bee to. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ keta teŋ ne fo ŋa birijoo ɲiŋ loo ŋa a baŋ. N na yaayi kompiŋ doo fanaŋ be jaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Sayo niŋ Bambaŋo, wo la moolu. Biriŋ i ye a je ŋa ɲiŋ birijoo loo, wolu fanaŋ, a arata wolu fanaŋ be wo bataa siifaa le kono. Wolu fanaŋ naata duŋ a la moolu kaŋ, i ye i buloo fayi ɲoo kaŋ, i naata fo 10000 walla fo aniŋ feŋ, i naata wo kafu ɲoo ma. I fanaŋ ko ŋa wo biriji siifaa loo a kaŋ, naata kodindiŋ kafu wo kaŋ, niŋ fondinkewolu deteta wo la, ŋa wo birijoo fanaŋ loo, a keta biriji fula. Puru ka a je ko wo musoolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i be wo bataa kono, ka i bondi wo kono. Kaatu, luŋ meŋ n baa miŋ ye wo birijoo la kumoo fo n ye, wo luŋ fo nte faŋo mina kumboo la. A ko n ye ko, musoolu le ka tambi jaŋ luŋ wo luŋ, puru ka taa ka i semboo boyi, puru ka a je ko i be feŋ soto noo la, i be baluu la ɲaameŋ. Bari niŋ fitiroo siita rek, i ka duŋ koridaa tiyo meŋ na koridaa kono, a ka a la koridaa soroŋ ne. A ye a tinna i buka tambi noo, musoolu niŋ dindiŋolu. Dindiŋolu fanaŋ ka tambi jee le ka taa karammoolu to. Wolu bee ye koleyaa kuwolu soto jee le. N naata wuli ka a je ko ka feeroo bee ke puru ka a je ko ka birijoo sabatindi wo dulaa to. N naata wakiili wolu ɲaama, ŋa birijoo dookuwo wo dulaa to fanaŋ, fo a keta biriji ti meŋ ye a loŋ ko hani kabii a be nafaa kaŋ. A baraka baake, Honorable Njie. Ŋa muru kuma domandiŋ to, wela politikoo fo jaŋ. Honorable Njie, n naata a loŋ ko President Adama Barrow ko ate le député wolu sponsor i la campaign o la. Ite naata a fo jee i ye campaign o ke, kodoo banta i bulu fereŋ fereŋ. Fo sponsor ɲiŋ a maŋ futa ite ma baŋ? Sponsor ɲiŋ a futata n ma le, i ye a loŋ, campaign o starta le, n be campaign o kaŋ fo a meeta. Ndeysaan, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. Honorable Lamin Dambul Diba, a naata n kumandi ko, patiyo, i be, a too duŋ, i ye kodoo le soto, i be meŋ dii la ali la, meŋ ye a loŋ ko ali be a lafaa la ali la campaign o la. I naata wo kodoo dii n na le, ŋa campaign o ke a la. Bari, a kuwo diyaamoo siyaata. Doolu be a fo la Adama Barrow le ye a dii. Bari meŋ koyita fo a koyita wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a loŋ Adama Barrow gaɲeeta December le. January, February, March. Ntolu la campaign-o datita. Saayiŋ, kari saba, Adama Barrow le ke president yaa. Adama Barrow ɲanta meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow, a ye a tara Adama Barrow be UDP la umbrella le koto. Adama Barrow ye feŋ wo feŋ soto, a ye a soto UDP le. UDP la feŋolu le wolu ti, UDP la kodoolu le wo ti. You understand? So, niŋ kuu meŋ keta wo ɲaama, niŋ ate ka naa loo bii, kodoo meŋ ye a loŋ ko a sotota ɲaameŋ, aniŋ meŋ taata ye wo kodoo bee dookuu naŋ. Ite buka naa wolu muwari la kuma fo jee, ite ka a fo i dammaa le ye a ke. I ye a loŋ wo be ke la kuu baa le ti. A keta ɲaa wo ɲaa, ate ɲanta a loŋ na le ko UDP le ye ate sponsor. UDP le ye kuwo bee ke ate ye, fo ate gaɲeeta. Adama maŋ loo a faŋ ye de. Adama maŋ loo independent la. Adama loota UDP la ticket le la. UDP le ye a tomboŋ fo a naata naa i taata coalition-o la. Anduŋ coalition-o fanaŋ sembee baa bee mu UDP le ti. UDP le ye kuwo bee ke a ye, anduŋ a ye wo horomoo niŋ buuɲaa meŋ bee soto, a ye a soto UDP tooleeyaa la. Feŋ wo feŋ waatoo Adama ye a soto, i ka a dii a la UDP le kamma. Feŋ wo feŋ a ka a fo nuŋ, wo bee mu UDP la feŋolu ti. Ate mu UDP la candidate le ti, meŋ ye a loŋ ko a be ɲaatonkayaa la, a tambita. Ate kana a je ko feŋo bee mu ate le taa ti. I ye a loŋ i ka a fo wo le la ko niŋ i takita i ye sanoo tomboŋ, i ka i taki dulaa le jiibee. Honorable, brown envelope ko naata jaŋ. Motoolu fanaŋ naata. Bari ŋa a moyi ko, i ko niŋ ali maŋ tara ali agenda faasaa kaŋ, ali wo envelope ko niŋ motoolu seyindi. Maa le telu be muŋ ne ke la? Baraka baake, ɲiŋ brown envelope, nte buka paree ka diyaamu, bari ŋa a miira bii n be diyaamu la jee Kamara Baa la platform-o to. I ye a loŋ brown envelope, tooɲaa tooɲaa, a si kuu sotoriŋ ne. Biriŋ a naata, a naata ɲaameŋ, ŋa call le soto. I ye n call le ka bo naŋ State House ko Adama Barrow ko a lafita wuli 10, ka wo le dii ali la kari wo kari. Ko ntolu dipitewolu, i ye a je le ko moo jamaa le ka n na daa konkoŋ. Woto Adama Barrow lafita ntolu maakoyi la le, wuli 10 kari wo kari, i si a je n ka wo le muta n bulu, n si n na hadamayaa kuwolu tambindi wo la. Biriŋ i ye nte call foloo ke, i ye a fo n ɲe, n ko, ahaa, ŋa a moyi le. N be deyiriŋ, n maŋ feŋ fo. A taata fo tili dandaŋ kotenke i ye n call, i ko n ɲe ko bari silaŋ ŋa i call, n ko i na, ko Adama ko i naa kodoo kamma. Meŋ ye a loŋ ko alawansoo le, a londa ali ye. N ko i ye ko, n bi naa le. N ko i ye ko ali a muta jee duŋ. A taata kotenke fo tili dandaŋ kotenke i maŋ n je. Ŋa a miira i sobita le ko ɲiŋ de, ɲiŋ maŋ paree ɲiŋ kodoo taa la. I naata moo kiŋ kaŋ. N ko i ye ko bari silaŋ, kodoo, ali ko ali ye n soo a la. N ko ali ye a muta jee, n bi naa le. Silaŋ nte maŋ koronto, atelu ka koronto. N ko i ye ko woto silaŋ ɲiŋ kodoo nte maŋ a kalaŋo loŋ. N ko i ye ko nte duŋ buka lafi ŋa duŋ kuu kono n maŋ meŋ kalaŋo loŋ. Woto fo ŋa find out ɲiŋ kodoo ɲiŋ mu muŋ ne ti. Kaatu nte mu dipiteo le ti, tooɲaa lem de, kodoo ɲiŋ. Biriŋ i be a fo la n ɲe, moo te jee de, n niŋ Ala le be jee, i ye a fo n ɲe telefonoo la. Anduŋ n si taa taa noo le, ŋa a bula n na jiifoo kono, moo maŋ kuu kalamuta jee. Bari moolu le ye nte sindi. Wo nte maŋ lafi ŋa kuu ke, n be wo moolu betray la ɲaameŋ. Fo n niŋ wo moolu le ye sii ŋa kacaa, ŋa d'accord kuu la, ŋa a loŋ ɲiŋ mu muŋ ne ti, wo le to n si soŋ ka wo kodoo taa, walla n si haaɲi ka wo kodoo taa. Bari n maŋ lafi ka wo moolu betray. So, n naata ɲininkaaroo ke kodoo la kuwo, n ko nte mu dipiteo le ti. Moo te kodoo dii noo la nte la, wo koolaa i ka a fo i be n use la. Komi a diyaata i ye ɲaameŋ, i be nte ke la wo le ɲaama. N ko i ye ko kodoo maŋ jari wo, i ka nte joo meŋ na, wo ye nte wasa le. Niŋ a ye a tara ko i ye nte ke dipiteo le ti, i ka dipiteolu joo meŋ na, wo ye nte wasa le. Bari ka taa feŋ taa meŋ maŋ ke n taa ti, walla ka naa ka wo kodoo taa ka a fo i be n use la, n ko i ye ko nte te wo ke la, nte te wo taa noo la moo ye. Woto fo ŋa a loŋ kodoo ɲiŋ mu muŋ daliili le kaŋ ti, janniŋ n be kodoo ɲiŋ taa la. Wo le ye a tinna n maŋ kodoo ɲiŋ taa. N naata ɲininkaaroo ke. Ŋa ɲininkaaroo ke fo a meeta, n naata a loŋ ko Kodoo ɲiŋ, yaara faŋ kuu le be a duuma. Yaara faŋ i lafita nte saŋ na le. Anduŋ dipitewo, niŋ i ye wo saŋ bankoo meŋ kaŋ, dipitewolu sonta i ye i saŋ, woto wo bankoo tiɲaata le, kaatu wolu te tooɲaa fo noo la kotenke. Anduŋ dipitewolu, wolu le ka check and balances. Niŋ i ye a moyi check and balances, wolu le ka mansakundaa kontiboo. Niŋ i ye kuu ke, meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, i ye a fo i ye ko ɲiŋ niŋ siloo maŋ taa. Saayiŋ niŋ i ka kodoo dii ite le, i ka ite dugu. Saayiŋ ite be wo maarii, ite be wo kontiboo noo la le baŋ? I te a kontiboo noo la. I te tooɲaa fo noo la. Nte ŋa wo le je jee, wo le ye a tinna kodoo ɲiŋ n maŋ paree ka a taa, anduŋ n maŋ naa a taa. Anduŋ niŋ biriŋ ŋa consultationoo ke, n niŋ n na moolu ye ɲoo moyi a la, i ye a yitandi n na le ko itolu faŋo maŋ kodoo ɲiŋ kalaŋo loŋ, woto ŋa hakilitu baake. Wo le ye a tinna n maŋ kodoo ɲiŋ taa. Honorable Njie, ŋa a je ko constitution kutoo dadaata le, i ye a samba dipitee buŋo to puru dipiteewolu ye siyo kuma la. Bari n naata a je le dipiteewolu ye a fayi banta. Ko ite fanaŋ be wo dipiteewolu le kono mennu ye a loŋ ko i ye a fayi banta le. Hani, constitution kutoo, nte maŋ ke dipitewo ti meŋ ye a loŋ ko n daa be moolu kono le, mennu ye wolu fayi banta. Bayiri mennu ye a fayi banta, wolu faŋo maŋ a loŋ muŋ daliila le ye a tinna i ye wo fayi banta. Bayiri niŋ i ye a moyi i ye a loŋ i be meŋ ke la, niŋ wolu ye a loŋ nuŋ i be meŋ ke kaŋ, woto niŋ wo leŋ i te wo constitutionoo fayi. Bayiri mennu faŋo ye a fayi banta, biriŋ i be a fayi la banta, ntolu diyaamuta i ye ne, n ko i ye ko, ali ali hakkiloo tu baake. Constitutionoo ɲiŋ, m bee be maraloo le kono nuŋ, maraloo meŋ ye a loŋ ko m bee maŋ lafi a la. Anduŋ luwaalu le be nuŋ jee, luwaa garawuliŋ baalu mennu ye a loŋ ko i luwaalu dangerous ta baake le, anduŋ i luwaalu ye Gambia diŋolu mantoora baake le. Woto, niŋ luwaa dadaata meŋ ye a loŋ ko a be wo luwaa kuruŋolu bee bayi la, ntolu bee ɲanta dete la le ka wo luwaa bondi, ka luwaa kendoo samba naŋ. Bari m be a fo la i ye, itolu faŋo ye a miira ko ntolu be feeyaa la. N ko i ye ko, ali ali hakkiloo tu. Mansakundaa meŋ alitolu faŋo be a support kaŋ, wo mansakundaa, wo le ɲanta ɲiŋ kuwo bee champion la. Ka a je ko, a ye ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la ate le la toodiyaa ti. Bayiri ate le be a samba kaŋ naŋ dipitee buŋo to. Woto niŋ ate ye a samba naŋ, alitolu le ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo faasaa la le. Silaŋ niŋ alitolu maŋ wo faasaa, alitolu ye taa kuu doo ke meŋ ye a loŋ ko wo niŋ siloo maŋ taa, walla meŋ ye a loŋ ko a bi naa maloo le samba la wo peresidaŋo ma, ali ɲanta wo kuwo jiibee la baake le. Bari i maŋ danku, bari i maŋ a loŋ nuŋ i ka meŋ ke. I ye a loŋ niŋ moo maŋ a loŋ a ka meŋ ke, a ka kuu le ke a maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. Silaŋ a keta i bulu, i maŋ naa a loŋ i be muŋ ne ke noo la. Wo le keta, bari ntolu ŋa a loŋ ne i be meŋ ke la. Bayiri itolu maŋ a loŋ faŋo ko, ɲiŋ constitutionoo, kotoo, niŋ a taata naata karte fayoo la, kotoomaa, wo le ye ntolu feeboo daŋ ɲiŋ kutamaa meŋ ɲanta ka naa teŋ. Itolu maŋ wo le loŋ. Anduŋ ntolu ka wo le fo i ye, ka a yitandi i la ko, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be Barrow le maakoyi la, a maŋ ke ntolu ti. Bari ndeysaan, i maŋ a loŋ, i naata i ye a fayi banta, silaŋ a keta i bulu wo ti, a keta Barrow faŋo bulu wo ti. Bayiri constitutionoo ɲiŋ biriŋ a naata, i ye a dii Barrow la, aniŋ a la minister, i ka a fo meŋ ye cabinet. Wolu fanaŋ ka mitiŋo soto le. I ye mitiŋo soto a la le, i ye a jiibee ko a maŋ itolu feeboo daliila kiliŋ kamma, meŋ ye a loŋ ko a la term, komi a la ɲiŋ term foloo, a kana konti niŋ a gaɲeeta. Ate faŋo maŋ a loŋ ko a be gaɲee la, ate ka tintiŋ wo le la. Bari i ye a advice meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko kana a maajaŋ de. Niŋ i ye a maa, ntolu ŋa a maajaŋ, i too be kuyaa la le. A bula a ye taa dipitee buŋo to. Niŋ a futata dipitee buŋo to, i be dipiteewolu le use la, i si a je ite too kuyaa niŋ a kuyaa. Ate ye a miira saayiŋ moolu maŋ tara i kalama, anduŋ moolu be i kalama le. Moolu naata a loŋ ko ate le be ɲiŋ kuwo bee kooma, wo dipitewo ate le diyaamuta i ye, wo dipitewolu ye feŋ wo feŋ fo i buka a moyi noo. Itolu ka meŋ moyi rek, wo le mu ate la kumoo ti. Silaŋ a keta, a naata ke i bulu wo ti, i lafita a ye muru naŋ, i maŋ a loŋ a ye muru naŋ ɲaameŋ. Wo le keta i bulu. Honorable Bakary Njie, hani saayiŋ doroŋ m be muru la naŋ Bundung na politikoo kono. Honorable Bakary Njie, comme m be ye a loŋ ɲaameŋ, December 4th lem na election o ti, this month 29, i be voters card dii la moolu la. N lafita a loŋ na le muŋ ne mu ite la stand ti ɲiŋ voters card diyo to sako, as far as Bundung UDP family is concerned. M be a fo la moolu bee ko i ye ɲaalu yele, i ye tara pareeriŋ. Bayiri karte fayoo meŋ ka naa, walla registration meŋ ka naa, hakilituu baa lem. M bee ɲanta hakiloo tu la le. Bayiri ŋa taamanseeroolu je le meŋ ye a loŋ ko i lafita moolu register la le meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke Gambia diŋolu ti. Anduŋ, wo be ke la mantaa bembaliyaa le ti, ka a je ko mennu ye a loŋ ko i maŋ ke banku diŋolu ti, i ye i register ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye a tara i maŋ ɲaŋ na i daa bula la n na karte fayoo to. Bari Gambia diŋo bee, biriŋ a security lem baŋ, a police lem baŋ, a soldier lem baŋ, a paramilitary lem baŋ, Gambia diŋo sii wo sii, moo bee ɲanta a je la le ko karte fayoo ye taa tiliŋo niŋ tooɲaa kaŋ. Niŋ moo wo moo winta wo to, Gambia le winta. Bari niŋ moo wo moo ko a be kuu ke la meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo meŋ maŋ taa, Gambia diŋo bee le ɲanta loo la ka a je ko wo kana a ke. Fo mu soojaari le ti wo to, fo mu muŋ ne ti, moo kana a je ko i ye soŋ ɲiŋ ye ke, i ka a fo ko i be i la palaasoo le tanka la. Ɲiŋ mu Gambia diŋyaa le ti. Gambia diŋo bee le ɲanta loo la ɲiŋ na. Moo maŋ ɲaŋ na sila la kuu la jee, moo maŋ ɲaŋ na i baŋ na kuu la jee. Moo wo moo lafita kuu dundi la jee, meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, i bee ɲanta loo la le ka a je ko ɲiŋ kuwo kana ke, n kana soŋ ka moo register meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Gambiyanoo ti. Anduŋ m bee ɲanta loo la le ka a je ko fanaŋ Gambia diŋo bee register, Gambia diŋo bee ye daa ke karte fayoo. Bayiri m be Gambia le to, Gambia meŋ ye a loŋ ko moo ti naa a ye a dookuu n ye, moo ti naa a ye kuwolu ke n ye, ntolu Gambia diŋolu faŋolu le ɲanta wo bee topatoo la n faŋ ye. Woto Gambia diŋo bee ɲanta register la le, i bee ye daa ke banku dookuwo to, m bee ŋa a je ko n lafita Gambia meŋ na, ŋa a soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo be ke noo la ɲaameŋ, m bee ye deŋ, ŋa m buloolu dii ɲoo la, ŋa a je ko tiliŋo niŋ tooɲaa niŋ luwaa ye taama ɲiŋ karte fayoo to, m bee ŋa taa ŋa duŋ karte fayoo kono, karte fayoo baŋ kayira kono. Wo le mu yaamaroo ti, m be wo dii la, biriŋ security la, Gambia diŋo bee, a be fannaa wo fannaa la, biriŋ banta la fo Gambia kono jaŋ, daa wo daa, moo bee ye loo ka a je ko ɲiŋ karte fayoo, a ye taama tiliŋo niŋ tooɲaa la. Honorable Njie, hani saayiŋ m be karte fayoo la kuuɲaa la kacaa la. Niŋ i be Bundung na alifaalu konti la, niŋ i maŋ Honorable Njie konti jee, woto hani saayiŋ alifaalu maŋ kita. Ŋa a loŋ ko lieutenantolu be i bulu, generalolu be i bulu. Hani saayiŋ ɲiŋ election o registration o to, fo ite ye muŋ parendiri le ke i la wo lieutenantolu la, mennu ye a loŋ ko i bi taa supervise la dulaa to mennu ye a loŋ ko i be register ke la jee pour ka luntaŋolu bali na voters card? A baraka baake, FO Jadama, ntolu ŋa polling stationolu meŋ bee soto jaŋ, ŋa polling station wo polling station, ŋa moo fula parendi le mennu ye a loŋ ko wolu ɲanta taa la wo la. Be pare ŋa standby fanaŋ soto i ye wo moo fuloo kono pour in case niŋ meŋ ye a loŋ ko tana naata a soto, a maŋ naa maabee noo pour wo ye naa maabee wo tooyaa la. Bari ŋa moolu parendi le ɲiŋ polling stationolu bee to, meŋ ye a loŋ ko, walla registration centerolu bee to, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta moolu register la jee. Ŋa moolu parendi le saayiŋ, niŋ sunkaroo banta rek, i be i la training ke la le pour i ka a loŋ i la loo daa mu muŋ ne ti niŋ registrationo siita. Pour ka a je ko registrationo dati waatoo fo a kunfaa dulaa, ka a je ko Gambia diŋolu dammaalu le be register la. Moo wo moo maŋ ke Gambia diŋo ti, niŋ a naata i ye register, wo moolu be loo la le, ka a je ko i ye balaŋ a kuwo la, niŋ a arata ko IEC duŋ tententa le, i ye a register kaatu i ye kayitoolu le soto, i i la detailsolu bee safee la le, ŋa i samba, ŋa i dii patio la, patio ye a samba IEC ma, ye i samba luwaa ɲaatiliŋo la, ka a je ko wolu ye banku diiyaa bondi daameŋ to, ye a fo, niŋ a ye a tara ko a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti, luwaa ye i kuluu, a ye n na bankudiŋ kayitoolu buusi i la. N pareeta wo la le saayiŋ, ŋa parendiroo siifaa bee ke wo la le, ŋa moolu parendi le mennu ɲanta wo dookuwo bee ke la, anduŋ wolu be looriŋ ne i be paree leŋ, fo ŋa moo doolu kafankanta, mennu ye a loŋ ko wolu be tara looriŋ rek, niŋ bataa koleyaa kuwo sotota daa wo daa, wolu ye step in. A baraka baake, Honorable Njie. Honorable Njie, m be duŋ lamoyilaalu niŋ juubeelaalu, bii m felelaalu ye Honorable Bakary Njie yaa, Kamaraba official teamo lem, a naata saliboo la Honorable Njie yaa, a niŋ a ye ketaa domandiŋ soto meŋ keta Bundung politikoo ketaa ti. Ko n ka a fo ali ye nuŋ ɲaameŋ doroŋ, Kamaraba official i wuluuta jaŋ ne, i wuluuta Bakary Njie la mansayaa le koto. Woto bii m fanaŋ, ŋa programoo taa, ŋa a kerekere, ŋa a dii Bundunkoolu la, kaatu ŋa a loŋ ko i la ɲantoo lem. Ali ye a loŋ ko Kamaraba be dulaa bee to jaŋ fo boloŋ kono, woto ɲantoo lem puru ŋa Bundung fanaŋ na ɲantoo dii i la, ŋa programoo kerekere Bundunkoolu ye, n taata i la kansuloolu yaa, n taata i la kiyaamaanoolu yaa, aniŋ bii m fele Honorable Njie yaa. So, Honorable Njie, hani saayiŋ Kamaraba official lem doroŋ. Bari m be kafoolu tentu la, kafoolu meŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ye BK Njie Untouchable Youth, sunkutundiŋolu le mennu ye a loŋ ko i ye i faŋ kafu ɲoo ma, anduŋ feŋ meŋ ye wulindi fo UDP faasa, i ye i faŋ toolaa Honorable Bakary Njie la. Baa Alimami Jete, Kiyaaman Jete, wo le mu n faamaa ti, Aiso Sise, wo le mu n baamaa ti. M be Bundung Youth Development fanaŋ kontoŋ na baake, fondinkee kewolu, ŋa Sumana la ɲaatonkayaa koteyaa aniŋ keemoo Timbaay Adomoolu. M be juubeelaalu fanaŋ, Honorable Bakary Njie, waati wo waati niŋ m be programoo la doroŋ, a ka bula n nooma, ate le mu n na chief advisor ti teamoo kono. Honorable Bakary Njie fanaŋ, m be a la family kontoŋ na meŋ ye a loŋ ko i keta Madam Bakary Njie ti. Fatmata, m be i kontoŋ na, Sunteraŋo diyaata, wolu mu, n kontaanta family la kuwo la baake. I naata waati wo waati doroŋ, i ye Honorable Njie tara jee, i maŋ Honorable Njie tara jaŋ doroŋ. Jamba mu musu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo wo moo suutee Bakary Njie bala doroŋ, hani a maŋ meŋ suutee Bakary Njie bala, niŋ i futata a ka i welcome le. Domoroo duŋ te wo fo la, woto Madam Njie, m be a fo la i ye ko a baraka baake. N kontaanta i la kuwo la. Honorable Njie, hani saayiŋ, n ka yaay kompinoolu je, n ka youthsoolu je, n ɲinata questionoo la meŋ ye a loŋ ko ate le ɲanta ke la n na first questionoo ti. Ka a fo i ko fo kabiriŋ ite siita Bundung jaŋ, i ye meetingo kumandi le baŋ, i niŋ i la yaay kompinoolu ka meeting ne, aniŋ i la youthsoolu? Haa, komi ŋa a fo ɲaameŋ, biriŋ nte siita doroŋ, ŋa a loŋ moolu le ye kartoo fayi n ye, wo moolu le mu n semboo ti fanaŋ, n te kuu ke noo la, n niŋ wolu moolu maŋ dete ɲoo la. Wo le ye a tinna, ŋa a kata, ŋa kafoolu loo, ŋa gurupoolu loo, ŋa ɲoomoyoo sooneyandi n teema, aniŋ n ka waati wo waati meetingo ke, n buka soŋ faamoo ye ke, n ka tara bo ɲoo kalama waati wo waati. Fondinkee meetingo meŋ, fondinkee gurupoolu meŋ ŋa i dedaa, waati wo waati n ka meetingo ke le, n ka a je ko, n ka a jiibee, ŋa muŋ ne ke, aniŋ n ɲanta muŋ ne ke la. Bayiri dookuwo kono, ŋa kuu jamaa le ke jee. M maŋ a loŋ fo m bi naa noo, m be muru la naŋ dookuu kuwo to le baŋ. Because kuu jamaa le, n si muru naŋ noo dookuwo fanaŋ to le. Bari yaay kompinoolu fanaŋ ye kafoo soto, alhamdulillahi, kafoo meŋ ye a loŋ ko biriŋ m be a dati la, ŋa a miira ŋa kafoo meŋ register nuŋ, n ka kafu taŋ niŋ feŋ ne fo nuŋ, biriŋ m be kampeeɲoo la waatoo meŋ na. Bari n taata le, n taata fo a taata kafu 20, kafu 30, fo a taata kafu 40, fo a taata, alhamdulillahi, kafu 15, yaay kompin 15, wo yaay kompinoo, a bee niŋ a la kafoo lemu Bundung saatewo kono jaŋ. Ɲiŋ yaay kompinoolu, i la ɲaatonkoolu, niŋ i bee ka meetingo soto le waati wo waati, wolu fanaŋ ka i la moolu update le, ka a yitandi i la ko, muŋ ne be keeriŋ, politikoo be ɲaadii Bundung saatewo kono ɲaadii, aniŋ n ɲanta muŋ ne ke la, aniŋ n ɲanta muŋ ne kafu la. N ka executive meeting fanaŋ soto, bayiri kafoo la, UDP la executiveolu fanaŋ be Bundung jaŋ ne. Bundung constituency la executive, UDP executive, a be jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko waati wo waati n ka meetingo fanaŋ soto puru ka a je ko n ɲanta muŋ kuwo lelu taamandi la, ŋa muŋ kuu lelu taamandi, n danta mintoo le, n ɲanta taa la mintoo le, n ɲanta muŋ ne lafaa la n na dookuwo kaŋ. Waati wo waati n ka n faŋ kontiboo le, n ka n faŋ jiibee le, n ɲanta muŋ ne ke la, wo le ye a saabu waati wo waati doroŋ, i ka a moyi Bundung ka tara kuwolu ke kaŋ doroŋ. Ɲiŋ ne mu n na secret ti. Foloo foloo ŋa structure le loo. Biriŋ ŋa structure loo, n naata ɲoo moyoo sooneyandi n dammaalu teema. Anduŋ biriŋ wo ɲoo moyoo sooneyaata n dammaalu teema, dookuwo naata sooneyaa, dookuuyaŋ naata sooneyaa wo le ɲaama, wo le ye a tinna waati wo waati m be ɲoo moyi kaŋ, waati wo waati Bundung bi taa kaŋ doroŋ, waati wo waati i be Bundung too fo kaŋ, ɲiŋ ne mu Bundung la secret le ti, meŋ ye a loŋ ko a ka jamaa jaahali. Abaraka baake, Honorable. Honorable Njie, n naata a kalamuta fanaŋ ko tundu saba le be i buloo kono. Tundoolu meŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ye Bundung, ŋa a loŋ ko i loota wo le to i ye kartoo soto. Bari n naata a je ko i ye tundu fula fanaŋ karafe meŋ keta Tallinding niŋ Latrikunda. Anduŋ ŋa a loŋ ko dipiteolu siyaata le. Muŋ daliili le ye a tinna i ye ite tomboŋ wo dipitewolu kono, i ye ɲiŋ tundu saboo bee karafe? Abaraka baake, Efo Jadama, i la wo ɲininkaaroo. Ŋa meeting le soto niŋ party leader, Alhaji Ousainou Darboe, His Excellency, meŋ ye a loŋ ko n taata nuŋ a la koridaa le to Pipeline, m be meeting la jee. Waatoo meŋ n na Latrikunda dipitewo aniŋ Tallinding dipitewo aniŋ dipitewo doolu mennu ye a loŋ ko i bota n kono saayiŋ, i ko i taata dulaa doo le to. Party leader ye a je ko fo n si moo soto meŋ ye a loŋ ko a be tara la wo dulaalu oversee kaŋ, ka a je ko dipitewo la loodulaa ɲanta ke la meŋ ti wo dulaalu to. N kana a fo la, bari i ye meŋ londi, wolu ye i jamfaa le, i bota i koto, i ko itolu niŋ moo doolu le bi taa la, mennu ye a loŋ ko i maŋ kartewo fayi i ye. A ye wo dunoo laa n kaŋ, nte fanaŋ naata wo dunoo taa, Ala ye kiilaa ye. N ko a ye ko bayiri i ye wo jikoo le soto n na, n fanaŋ be a kata la le ka wo jikoo maafaa, n naata wo dunoo taa teŋ ne. So party leader, Alhaji Ousainou Darboe, His Excellency, wo le ye wo dunoo laa n kaŋ, a ko ŋa wo responsibility taa, wo le ye a saabu, m be, alhamdulillahi, m be maraliŋ ɲiŋ dulaa saboo bee la UDP la ɲaatonkayaa koto. Ka a je ko kuu wo kuu, dipitewo ɲanta meŋ loo la mennu ye wo dulaalu fanaŋ to, nte fanaŋ ŋa a kata ŋa loo jee. A dunoo kuliyaata, a maŋ kuliyaa, alhamdulillahi. Bari niŋ i ye jikoo soto i la, fo i fanaŋ si i la katoo ke, m be a domaŋ domaŋ kaŋ ne, niŋ i be a domaŋ domaŋ kaŋ ɲoo fee, m be jikiriŋ ɲiŋ na ko, inshallahu, next election, m be UDP moo kutoolu soto la jee le mennu ye a loŋ ko i be tara la looriŋ patiyo ye, aduŋ i be patiyo faasaa la, i be Gambia faasaa la, i be loo la i la moolu ye fanaŋ, i be i la moolu faasaa la. Abaraka baake, Honorable Njie. Honorable Njie, kabiriŋ m be duŋ na naŋ, ŋa chairmanoolu tara siiriŋ koridaa daa la. Ŋa fondinkewolu fanaŋ tara siiriŋ koridaa daa la. Ŋa sinkili baa je looriŋ, ŋa kareeroo fanaŋ je jonkiriŋ. Lamoyilaalu niŋ juubeelaalu lafita a loŋ na, muŋ ne be Honorable Njie la koridaa bundaa daa la bii? Kamaraba Official, wo le ko mina saliboo la. Yoo, n taata ŋa saaji kotoŋ baa le samba i ye naŋ pour ka ŋa naa, ŋa sii ŋa m bee ŋa domo ɲoo la, ŋa kacaa ɲoo la, ŋa Eid fanaŋ. M be meŋ, sunkari saloo meŋ na bii, pour ka celebrate ɲoo la, aniŋ fanaŋ, pour ka kacaa, ka baadiŋyaa kacaa ke, ka politikoo fanaŋ kacaa, bayiri UDP-nkoolu, wolu ka munta le family kiliŋo. Woto ɲiŋ salluŋ baa la, pour Bundung UDP family, i ye naa ɲoo kaŋ, i ye sii, i ye kacaa, i ye Honorable Njie, ko ŋa a loŋ ɲaameŋ doroŋ, Bundung politikoo kacaa mu 30 minutes doroŋ ne ti. Aduŋ ŋa a loŋ ko n tambita 30 minutes la, saayiŋ n lafita programoo daa soroŋ na. Bari janniŋ m be a soroŋ na, n lafita le i ye yaamaroo dii Bundunkoolu la, mennu ye a loŋ ko i be Bundung jaŋ aniŋ Bundung ye banta la, Tallinding niŋ Latrikunda, kaatu ite le mu i bee la dipiteo. Woto n lafita le i ye yaamaroo dii i la, aniŋ ŋa ɲaatiliŋ ɲiŋ electionoo la, i be muŋ yaamari le dii la moolu la. Janniŋ m be yaamaroo ke la, m be lafi la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa kacaa tooriŋo meŋ tu, developmentoo la karoo la Bundung saatewo kono, ŋa domandiŋ fo wo to, walla ŋa domandiŋ fayi wo to, janniŋ m be yaamari labaŋo. Abaraka baake, ŋa developmentoolu meŋ ke jaŋ, komi i siyaata le, n te i bee fo noo la. Bari, komi ŋa a fo ɲaameŋ, fo ka Bundung fondinkewolu tentu ka i jayi, alitolu bee be wo le kono. Ka Honorable BK Njie fanaŋ, ka i kontoŋ, ka i tentu, ka i jayi, bayiri moolu le meŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ toolaa meŋ na, hani a maŋ ke Bakary Njie, bari i ko untouchable. Wo mu kuu baa le ti meŋ ye a loŋ ko i ko itolu te jiijaa la, moo te itolu jiijaandiŋ noo, duŋ moo te i filindi noo la, i ye i la ɲantoo loŋ ne, Bundung saatewo kono, moo te naa ka kuma fo i ye walla ka kodi dii i la, ka a je ko ka itolu faliŋ, ka i bondi i be meŋ kaŋ, ka a je ko ka Gambia ka a londi sila kendoo kaŋ. Yoo, developmentolu la karoo la, FO Jadama, komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, disaster committee la ɲaatonkayaa kono meŋ keta Alla Kamara Baa ti. Ŋa i kii nuŋ ne, i ye taa Bundung, i ye taa Yaayoo la Damento. Mantooroolu keta Damento, i ye a jiibee meŋ be mantooraariŋ, i ye naa. Luŋ doo Kamara Baa naata aniŋ Kumbo, a naata suwo kono jaŋ. A ko n ye ko, Honorable, n ko a ye naam. A ko n ye ko fo ŋa wuli. N ko a ye muŋ ne keta? A ko n ye bii n taata, n futata musu doo le ma. N taata a la buŋ kono, musoo niŋ a diŋolu dammaa le be jee. A la buŋo bee le ka suleŋ. A ko n ye niŋ samaa keta, jiyo ka bo ne itolu ye duuma niŋ santo bee la. I la korikeetoo bee le soota. A ko n ye niŋ samaa keta, i ka loo i la laadaŋolu le kaŋ fo fanoo ye ke. Fo nte faŋo ɲaajiyo jolonta. N faŋo naata wuli, n taata n futata jee, ŋa a je ko musoo ɲiŋ a be alihaaloo meŋ to. N ko a ye ko ɲiŋ fo ŋa wakiili ŋa kuu ke. Bari, alhamdulillahi, niŋ n be ɲiŋ kuwolu bee dati la, a ka a tara kuu buka tara n bulu, n ka Ala le taa doroŋ ka ɲiŋ hamoo soto puru ka maakoyiroo ke, n ka wuli. Ala kana n faasaa jee. N naata wuli teŋ ne, ŋa wura. Ali bee ye a kalamuta le, n ka Jaliba Kuyaate soto jaŋ ne. Niŋ wo Jaliba Kuyaate, niŋ ŋa a soto, n ka moolu maakoyi wo le to. So n naata wura le teŋ puru ka wo musundiŋo ɲiŋ maakoyi. Kodindiŋo meŋ ŋa a soto, ŋa block kosoo dati. N ko musoo ye ko niŋ Ala ye a ke, niŋ a bota Ala bala jaari, i te duŋ na ɲiŋ mantooroo kono. Ŋa bulokoolu kosi, cement bulokoolu kosi, ŋa kodindiŋo meŋ soto, ŋa a dundi bulokoo kono, ŋa bulokoo kosi, ŋa a kosi. N taata fo n ko n be buŋo lafaa la santo la, aniŋ ŋa korikeetoo bee wura, puru ka korikeeti kutoolu saŋ ka a pempeŋ. Ala ye a ke, deemaarilaalu naata kafu n kaŋ jee, i naata ka semboolu dii n na, moolu naata ka buloolu fayi n kaŋ. Ala ye a ke n na kafuɲoomaa doo Mustapha Touré, a fanaŋ naata kafu n fee jee, a daa ke n fee jee, ŋa kata, ŋa wo buŋo loo musoo ye fo ŋa buŋo ɲiŋ baŋ, alhamdulillahi, wo be buŋo meŋ kono, a buŋo ɲiŋ siifaa maŋ soto wo maafaŋo la. Bari n si a fo noo faŋ, wo buŋo ɲoŋo siifaa maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Because ŋa buŋo loo ɲaameŋ, a keta kaawu kuwo le ti, moolu faŋolu ka naa i ka a jiibee buŋo ɲiŋ loota ɲaameŋ, ŋa buŋo selendi santo le, a be jii ɲaa la ɲaa wo ɲaa, jii buka ke noo saayiŋ, meŋ ye a loŋ ko a si ate la buŋo kunuŋ noo. I tarata kayiroo kono ka bo wo saŋo la aniŋ bii teema, alhamdulillahi. Aniŋ fanaŋ, dimbaa bota koridaa jamaa le kono Bundung jaŋ. Dimbaa bota daa wo daa, niŋ ɲiŋ fondinkewolu, n ka futa jee le, ŋa bulufeŋo dii i la, ka a je ko wo waatindiŋo kono i be i faŋ maakoyi noo la ɲaameŋ, ka i faŋ topatoo noo ɲaameŋ. Ŋa wo bee ke jaŋ, ŋa wo ke moo jamaa jamaa le jaŋ, puru ka a je ko wo koleyaa kuwo doolu niŋ i ye deŋ a la. So, ŋa wolu bee ke jaŋ ne, ŋa siloo meŋ dedaa Bundung jaŋ, nte faŋo taa siloo bee kontinoo la. Biriŋ n bi naa waatoo meŋ na siloolu tiɲaata le. Ŋa a tara siloo doolu be jee, motoo buka taa noo jee, sayikuloolu faŋolu buka taa noo jee. Bari ŋa wura le, niŋ fondinkewolu, niŋ caamaanoolu, niŋ yaayi kompinoolu. Doo be jee n ka sibitoo biriŋ somandaa fo wulaaroo. N ka tara jee le, doo be jee n ka tara jee fo fitiroo. Niŋ ŋa beroolu jurumi, n faŋolu le ka wura ka ɲiŋ dinkoolu faa. Fo Ala ye a ke bii, motoolu ka bori wo siloolu la le, bicycle, nuŋ to bicycleolu faŋo, hani sinna taamoolu buka taa noo jee. Ŋa wolu bee ke ɲiŋ Bundung saatewo kono. Aniŋ fanaŋ, kuwo meŋ ye a loŋ ko faŋo, n faŋo niŋ ŋa miira a la a ka n sewo. Wo le mu ɲiŋ ti ko, biriŋ gaɲoo keta foloo ke Bundung saatewo kono jaŋ, tilibuloo, jiyo buka soto jaŋ. Niŋ i ye a je jiyo soto jaŋ, suutoo talaŋ 3, talaŋ 4, Bundunkoolu buka i laa noo. Hani mennu ka taa dookuwo la, i ka jinkoo dookuu dulaa le, because of suutoo baa le i ka wuli, i ka suutoo bee ke i ɲaa la le, ka tara jii kuwo fenke. Wo le keta n na kuu foloo ti ka taa NAWEC. Niŋ NAWEC ye wo taa niŋ naa le, fo ka sonka ka kuwo bee ke. N taata jee le, ka a je, foloo foloo ŋa meŋ yitandi i la faŋo, i ka jiyo meŋ faŋo dii n na, a buka miŋ noo. Jiyo ɲiŋ, yaara faŋ, nitrogen concentration o meŋ be jiyo kono, wo le tambita. N taata ŋa a fo NAWEC ye, NAWEC ko, itolu ye wo jiyo test le, i ye a je ko a fitta le puru moolu ye a miŋ. N ko i ye ko niŋ n na moolu ye a miŋ, i konoo le ka i dimi. Honorable Njie, m be kuntoo domandiŋ ke. Waati sotota nuŋ ŋa bidoŋo je i bulu National Assembly, député buŋo kono. Ye a loŋ ite. I ka a fo speaker faŋo ye jiyo ɲiŋ nene baŋ? Haa, jii bidoŋo ɲiŋ, n ko NAWEC ye ne ko, ɲiŋ jiyo ɲiŋ a maŋ beteyaa puru moo ye a miŋ, i ko hani itolu ye a test le. So, n fanaŋ balanta i bulu, n balambalanta ɲoo bulu, i taata independent person, meŋ ye a loŋ ko meŋ niŋ itolu maŋ kiliŋ, wo le ye jiyo samba, a ye a samba lab to ka a kisikisi ka a jiibee. Bari i naata a tara ko ŋa meŋ fo, wo le sotota, jiyo ɲiŋ nitrogen concentration o meŋ be a kono, wo le siyaa baata. Anduŋ a si moo batandi noo le niŋ a ye a miŋ. I naata a je ko ŋa meŋ fo tooɲaa lem. Wo le to i naata wo jana condemn. Ka a yitandi ko woto tooɲaa lem, moolu maŋ ɲaŋ na ɲiŋ miŋ na. Wo le to i naata wo bondi wo ɲaama, jiyo ɲiŋ keeɲaa ɲaata faliŋ teŋ ne. So n ko i ye ko, ntolu fanaŋ mu Gambia diŋolu ti, anduŋ n ka n na biloo joo le, kari wo kari. Labaŋo Bundunkoolu doolu faŋo walanteerita m bulu le, baake moo be wolu kono le. Labaŋo a loota forumoo to a ko, i bee bi taa loo la, a too duŋ, NAWEC daa to le ka strike ke jee, n ko a ye baake moo. Ali ye ntelu tambindi ɲaato, niŋ ali laata n na, ali jikita n na, ali a bula m bulu doroŋ. Because ŋa a je le ko niŋ n na dindiŋolu ye jiyo miŋ, niŋ musoolu ye jiyo miŋ, konodimoo ka moo jamaa batandi, moo labaŋo moolu ka taa jiyo saŋ bitikoo to puru ka a miŋ, anduŋ i ye a loŋ wo te continue noo. Fo hani saayiŋ wo dulaa to a be continue kaŋ ne baŋ, fo a maŋ tara continue kaŋ? Ala ye a ke le, i naata wo jiyo bee, because i ka boholoo meŋ ye a siŋ nuŋ, fenkoo bala, police station o bala. Jiyo ɲiŋ a ka taa daameŋ to. Nuŋ to moolu la maakaŋo maŋ siyaa jee, aniŋ moolu la waste product maŋ siyaa jee maafaŋ. Jiyo ɲiŋ seneyaata le nuŋ. Bari ɲiŋ labaŋo, i naata kisikisiroo le ke, ŋa naata a loŋ ko jiyo ɲiŋ a maŋ seneyaa ɲaama puru moolu ye a miŋ. Woto i ɲanta a faliŋ na. Wo le ye a tinna moolu ka a fo n ye ko borehole marché o, boholoo meŋ be jee, i ɲanta i bondi la jee le, ye boholoo ɲiŋ siŋ, i si a je Bundunkoolu si jiyo soto. Bari n naata bula wo bee nooma le, ŋa a kisikisi, n naata a je ko wo boholoo saayiŋ, niŋ i ye a siŋ, i ye a dii Bundunkoolu la, a te ke la jii kendoo ti, because ɲeejiyolu niŋ feŋ nooriŋolu le saayiŋ tarata wo to, wo jiyolu bee jiita duuma wo to le. So niŋ i ko i be wo jiyo dii la n na, a bi naa ntolu le faŋo batandi la, wo le ye a tinna n maŋ naa bula wo kuwo nooma kotenke. Ŋa a je ko wo jiyo ɲiŋ, Bundunkoolu te haaɲi la wo miŋ na saayiŋ. So wo boholoo ɲiŋ, wo te siŋ noo la kotenke, wo le ye a tinna n maŋ naa n daa ke wo kuwo to kotenke. Woto, n naata a je ko, woto, NAWEC n ko i ye ko, woto feeroo bee le be ke la. Jii kendoolu. Serekunda aniŋ Gambia diŋolu bee ka jii kendoo meŋ miŋ, Bundunkoolu fanaŋ ye wo ɲantoo le soto puru ka wo jii kendoo miŋ. Wo le ye a tinna saayiŋ i naata wo jiyo, i ka a divert le, saayiŋ a ka taa Serekunda le, i ye a treat, i ye naa a murundi naŋ, a ye naa naa Bundung kotenke, puru Bundunkoolu ye a miŋ noo. Wo le ye a tinna wo konodimoolu, alhamdulillah, wolu bee talaata. Last word, n lafita puru i la last word, bari n be question kiliŋ ɲininkaa la. Kaatu i ye Bundung fo le, fo i ye borehole fo, anduŋ n na marché o too mu borehole le. Honorable Njie, n lafita a loŋ na, i niŋ n na counciloo la, ali ye muŋ kata kuu le ke puru ka n na marché o faliŋ, kaatu ŋa a loŋ ne ko, niŋ samaa naata, musoolu mennu ye a loŋ ko i be marché o kono, i ka montoora jamaa le soto jee, marché o ɲiŋ maŋ beteyaa. Saayiŋ n lafita a loŋ na le, ite ye muŋ sinfaaɲaa le taa puru ka wo marché o ɲiŋ ka a faliŋ musoolu ye? A baraka baake, wo marché fuloolu bee, biriŋ janniŋ ntolu ŋa UDP kansuloo soto jaŋ, waatoo APRC kansuloolu bee le, wo lelu be nuŋ jee, ŋa i loŋ ne. Bari biriŋ Talib, biriŋ mayor koliɲolu bee be jee, n taata le ŋa marché o ɲiŋ na kuu alihaaloo bee jiibee. Nte ŋa a loŋ ne ko n na musoo ka taa wo marché o le to. Feŋ wo feŋ ka bo marché o to, nte fanaŋ ka wo le domo. Anduŋ samaa kono jee ka tara alihaaloo le to, alihaaloo meŋ ye a loŋ ko musoolu ka taxi le joo, alihaaloo meŋ be jee, alihaaloo garawta baake le. Ŋa a je ko wo te continuer noo la. Wo le ye a tinna biriŋ mayor, fenke be, Yankuba Koli be jee, n taata wo le foloo nooma. Ka a je ko marché o ɲiŋ na condition o ye faliŋ. Bari n naata meŋ je wolu la kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti ko the political will was not there. wolu maŋ paree ka a dookuu. Bari biriŋ Talib naata, n naata bula Talib fanaŋ nooma le, kansuloo Lamin Dabo, luŋ doo be jee, ŋa appointment o fix le, Talib yaa, niŋ Lamin Dabo taata jee aniŋ alfaa doolu, n futata mayor ma, n ko a ye ko, ntolu fanaŋ ye right le soto. N ko a ye ko i ye Serekunda marsewo dadaa le, i ye Latrikunda marsewo dadaa le, i ye Serekunda East, Manjai, i ye jee la marsewo dadaa le, n ko a ye Bakau fanaŋ, i be wolu taa kaŋ. N ko a ye ko ntolu fanaŋ ŋa right le soto, n ka tax le joo. N ko a ye ko n na marsewo a ye dadaa. Wo le to Talib naata, a ye moolu kii naŋ, a ye moolu bula Dinna, niŋ i naata jaŋ, i ye ɲiŋ marsee fuloo bee le survey, i ɲanta i bee le dookuu la. A ye meŋ yitandi n na wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa marsee doolu le dati saayiŋ teŋ. Wolu fo ŋa wolu labaŋ ne foloo. N maŋ balaŋ, i ye meŋ fo tooɲaa le mu, bari fo ŋa wolu labaŋ ne foloo, ŋa naa n la marsewo dookuu. Bari inshallah, n be ali la marsewo fanaŋ dookuu la le, aniŋ n be jikiriŋ wolu la le, i ye wo measurement-olu bee ke le, i ye kuwolu bee ke le. Aduŋ n be jikiriŋ ɲiŋ na le ko a te mee la, Borehole marsewo fanaŋ n be a je la ko i be dookuwo dati la jee, inshallah. Honorable Njie, waatoo banta fereŋ fereŋ. Saayiŋ n lafita doroŋ i ye i la last word dii moolu la, aniŋ i be muŋ yaamari le dii la Bundunkoolu la. Bundunkoolu, wo le mu ɲiŋ ti ko ali ŋa ɲoo muta. Kuu kiliŋ kummaayaata, sako baluwo kono. Hadamadiŋo, niŋ i ye i la foroyaa waafi, i te ke noo la foroo ti kotenke. Anduŋ moolu be keeriŋ ne mennu ye a loŋ ko i lafita le moolu ye i la foroyaa saŋ. Kuwo saayiŋ futata dulaalu to meŋ ye a loŋ ko a maŋ jamfa kotenke. Gambia, Bunduŋ, ntolu le taa mu Gambia ti. Bari, n ɲanta a loŋ na le ko semboo be ntolu le bulu. Gambia diŋolu le ka mansa sindi, Gambia diŋolu le ka dipitewo sindi, Gambia diŋolu le ka kansuloo sindi. Woto niŋ i ye meŋ sindi, a maŋ tara i la kaŋo kaŋ jee, semboo be ite le bulu i ye a bondi jee. Bari waati wo waati ɲaatonkoolu ka lafi meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ka n janjandi, ka n divide, puru n kana ke kiliŋo ti, puru n kana semboo soto. Puru niŋ n lafita meŋ na, wo kana ke. Wo le ye a tinna i ka lafi n janjaŋ na. Dipitee buŋo to, niŋ i ye a je mansa ye a buloo duŋ jee, a ye a loŋ ne ko niŋ dipitewolu keta kiliŋo ti, i si kuu wo kuu ke noo, hani i si mansa bondi noo le, i si mansa jiindi noo le, bari i maŋ lafi a ye ke kiliŋo ti. Woto Gambia diŋolu ɲanta ɲiŋ ne loŋ na, i bee ye ke kiliŋo ti, i ye ɲoo muta. Niŋ i lafita meŋ na rek, wo le be ke la. Gambia diŋo bee ɲanta ɲiŋ ne je la, niŋ i lafita Gambia kendoo la, Gambia meŋ ye a loŋ ko a be moo bee nafaa la saama. Kunkiliŋ nafaa, ali ŋa wo fayi kooma. Niŋ i lafita Gambia la, Gambia meŋ ye a loŋ ko a ye ke ko Dubai. Dubai ɲolu, a maŋ ke ko i ye feŋo le soto meŋ ye a loŋ ko a tambita Gambia la. I ye ɲaatonka kendoo dammaa le soto. Ɲaatonka kendoo niŋ i ye a soto rek, bankoo ka develop le. Tariyaariŋ. Ɲaatonka kendoo meŋ ye londoo soto, wo le ka bankoo develop. Bari niŋ i ye ɲaatonkoo soto meŋ maŋ kendeyaa, a maŋ londoo soto, ali la bankoo be tardee la le, a te taa noo ɲaato. I buka lafi moolu ye ɲiŋ faham le. Anduŋ ŋa a loŋ ko Bundunkoolu wolu fahamta le. Moo te wolu filindi noo la kotenke. Wolu ye a loŋ ne i la ɲantoo mu meŋ ti. Woto ŋa wo muta, ŋa ɲoo mutoo kontinendi, ŋa baadiŋyaa ɲiŋ meŋ be n teema, ŋa wo lafaa jee, ŋa duwaa bankoo la kayiroo la, ŋa duwaa ɲaatonka kendoolu la, meŋ ye a loŋ ko i be bankoo samba la ɲaato. N be n na yaayi kompinoolu, n na youthsoolu, n na chairmanoolu, n be moo bee kontoŋ na, ka moo bee tentu, ka moo bee jayi i la lamoyi kuu ɲiiɲaa la, lamoyi kuu kendoo la, aniŋ jiibeeri kendoo la. N be a fo la Kamara Ba Official fanaŋ ye ko, ali abaraka, ali be banku dookuwo meŋ na ɲiŋ saatoo kono, ŋa a loŋ ne, ŋa a je le, aniŋ moo bee be seedeyaariŋ a la le. Inshallahu, n be jikiriŋ ɲiŋ na ko niŋ UDP mansakundaa loota, alitolu fanaŋ, ali bi taa another level le. M maŋ a loŋ fo m be GRTS dii la alitolu le la baŋ, m maŋ a loŋ. Honorable Bakary Njie, abaraka baake. Madi Kinte, Bundunkoo le, m be i kontoŋ na baake, a fanaŋ ka bula programoo nooma baake le. Bakary Njie, Italy, m be i kontoŋ na, a fanaŋ ka bula programoo nooma baake baake. Keba Sabally fanaŋ, m be a kontoŋ na, waati wo waati n ka a je le, a ka message kii n na, a ka kontondiroo kii n na. Ok, aniŋ jiibeerilaa koteŋolu aniŋ lamoyilaalu, m be a fo la i ye ko ali abaraka baake. Kimbaye, n na yaayi kompinoolu. N na yaayi kompinoolu. Meŋ ye a sponsor bii, wo le meŋ ye kararoo ke n ɲe, wo le mu Alhaji Ceesay ti, n faŋo baariŋ kewo, F.O. Barrow, wo le naata ɲaadaa to, wo le ye ɲaadaa kete. F.O. Barrow, Ibrahima, Alhaji Ceesay, m be ali kontoŋ na, m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, F.O. kontaanita ali la kuwo la. M be Yaay Kompinoolu fanaŋ kontoŋ na, bari Honorable, m bi taa Yaay Kompinoolu ɲininkaa la le, moo mu wantu yekton. Atelu lamoyilaalu niŋ jiibeelaalu fanaŋ, m be a fo la i ye ko ali abaraka baake, n kontaanita ali la kuwo la. Moo wo moo ye a loŋ doroŋ i ka Kamaraba Official sembentiyaa fanaŋ, m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake. Ŋa Honorable la keyaamaanoolu je, aniŋ a la Yaay Kompinoolu, Kimba, n si futa i ma, i ye kontondiroo dii moolu la domandiŋ. Assalamu alaikum, baaba, Kamaraba Official le naata ka ali kontoŋ bii ka futa ali la dipitewo. Tooɲaa, m be i kontoŋ na baake. Baari musoo, m be i kontoŋ na baake. Alamaa Ala ye m bee so siimaa niŋ jaatakendeyaa la. Alamaa Ala ye n so mantaa beŋo la. N na kafoo, Alamaa Ala ye n jarabi ɲoo kanoo la. Alamaa Ala ye n baluundi tooɲaa kaŋ. Alamaa Ala ye n kafundi ɲoo kanoo kaŋ, Kiilaa horomoo niŋ a barakoo to. Nte ye meŋ je ɲiŋ kuwo to, ɲiŋ bankoo mu ntolu le la bankoo ti. Ɲiŋ bankoo, ntolu maŋ dulaa soto niŋ a maŋ ke Gambia ti. Woto Gambia, n si a jiibee, ŋa ɲoo kanu, ŋa a jiibee, meŋ mu n na ɲaatotaa ti, meŋ si n samba ɲaato, ŋa bula wo nooma. Ntolu la ɲiŋ bankoo maŋ wara, niŋ ŋa ɲoo kalamuta, ŋa ɲoo faasaa bankoo kaŋ, tooɲaa ye sabati, i be a je la ko n lafita bankoo ye futa daameŋ to, a si futa noo jee. N kana a ke ɲiŋ ti ko, moo wo moo kuŋ kiliŋ nafaa. Moo wo moo niŋ a ke moo wo moo kuŋ kiliŋ nafaa ti, a kafoo buka taa kuu. Fo n si wakili ŋa Ala taa, ŋa deŋ ŋa ke kaŋ kiliŋo ti, moolu ye n tambindi jikoo meŋ kamma, ŋa wo jikoo faasaa. N be jikoo faasaa la ɲaadii? Moolu ye i londi loodulaa meŋ to, i si i tewo siti jee, i ye a kata, i ye i londi dookuwo meŋ daa to, i ye a dookuwo muta, a ye bambaŋ. Ala kamma, aniŋ moolu kamma, moolu meŋ ye i tambindi, i si a kata i ye jikoo faa i la tambindoo to. Bari niŋ i ye a jiibee ko i kuŋo dammaa, i ko i be moolu tambindi, moolu ye bula i nooma, a kafoo te taa noo ɲaato. So, n be kafoo daani na, fo Ala si n so kambeŋo la, Ala si n so ɲaatotaa la, Ala si n so yiriwaa la, Ala si a ke n na UDP mansakundaa meŋ be a kooto, fo Ala si n sawoo ke n ye jee, fo Ala si a londi n ye, n lafita a la ɲaameŋ. Ala la deemaaroo kaŋ. N be moo bee kontoŋ na, ali abaraka, taayimoo te jee. N too mu Bakary Singhateh le ti, Bundung, White House faroo kono. Abaraka baake, baaba. Honorable Bakary Njie, n si finti bante niŋ i la Yaay Kompinoo niŋ keyaamaanoolu. Ŋa taa jiibee muŋ ne be kareeroo kono. Next programme mu muŋ ne ti, Honorable Bakary Njie ye sariboo meŋ prepare Kamaraba Official ye. Hani bii ŋa kareeroo baa je jonkiriŋ kooma doroŋ, Honorable Bakary Njie, n si finti ŋa taa kareeroo jiibee, muŋ ne be kareeroo kono. Baaba, taa, ali ye a kontoŋ, ali ye finti banta, ŋa taa banta. Njie, kotande, suumoo be, kotande, era. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, Keita. Keita, Keita.